Ngeselin banget, percuma baik kita ngomong-ngomong Pak RT juga rada kejelasan kan. Itu yang nasi box. Ampun, nah pikirannya nasi melulu. Lah iyalah, Set-top box, STB, bakal berarti nonton TV. Kita dong ora dapet, ini si Erni mah dapet. Yaudah kita nonton ke tetangga aja, numpang. Ya elah, udah kayak zaman dulu baik, TV satu yang nonton se RT. Lagi yang di RT-nya malu. Iya. Ntar gua laporin ke lurah ntar RT-nya. Ya, orang ngaruh kok. Ya gini ya, besok kita kontrol lagi Pak RT lah, biar kita dapet lagi. Sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan. Kalaulah jodoh nona boleh menjadi rokok kretek, rokok di Samsu. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor 1. Rokok kretek, rokok di Samsu. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor 1. Padi lulut si padi maya, padilah ceret tangke ladanya. Lagi diturut, lagi disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Rokok di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor 1. Rokok kretek, rokok Kredit setompok, udah utang banyak banget, ini bajunya kompok sebelum dibayar. Assalamualaikum. Salam. Pak, Ibu. Sehat? Alhamdulillah. Kadang-kadang udah ngomong apa baik sih? Setbox begitu. Iya tuh. Dari tadi mau ngoceh-ngoceh baik. Kan puyeng, Bu. Saya mau orang dapet, saya ini mah dapet, saya tompok. Gila, gue juga dapet. Nah, lo. Apa Dapet dua aku nggak dua. dapetnya? Kita udah dibagi. Ih, itu RT lagu apa ya? Itu kan Bapak Junang sama RT mana nandang CS-nya. Ya mungkin dia ada apa gitu, kita nggak tahu udah ngomong-ngomong apa Iya, udah jelas nih RT nih pilih kasih. Orang adil ini. Jahe dapat juga ya? Iya, diutamain dia mah. Padahal muka susah sama kita ya. Pilok Nah, dapet jadi apa apa. PRT. Maunya juga begitu lah, Pak Jan. Udah kita kontrol Eh, ya. lu belum milik berarti. Ya Bu, dari dulu alasannya dulu. begitu baik. Apa-apa nggak ada, apa-apa nggak ada. Si Erni mah dapat lagi, dapat lagi. Kalau milik lu kan si Erni melulu yang dapet ya. Gua mau gini ngomong nggak? Apa? Lu nanyain babak, lu nggak tahu nggak? Oh, Saya lihat. Tadi ada. Sonoin. Sonoin. Bawa ke dia. Bawa pancing. Bawa pancing, Bu, katanya. Saya dinasehatin, Bu, kata saya. Katanya mau mancing tapi nggak tahu ya. Iya. Jangan suka ngebakar-bakar. Ya. Orang. Emang iya sih kemarin lihat di sono sih. Dia menunya kemana sononya? Ya nggak tahu. Kalau dia mau Dia nyamper siapa dia? Prodin takutnya kan alasannya mancing, kita nggak tahu mancingnya mana mbak. Ya udah tuh kalau mau dia mancing nanti gue ke sono ya, lempang gue mah. Bu, kadang orang takut sama ibu. Orang takut sama gue. Oh, iya tuh kalau gue udah marah dia takut sama gue. Iya. Oh. Udah tuh ya, gue mau nyari bapak dia Iya, dulu. Bu, bye-bye. Ah, ntar mancingin salah, Bu, salah tempat, bukan apa-apa. Sama mancing konde lagi. Oh, udah pakai. Assalamualaikum. Salam. Lagi pada ngapain lu? Biasa, Bu, lagi pusing, orang punya set top box, mau nonton TV. TV saya renyek, nggak bisa. Oh, yang dapat itu, yang orang-orang pada dapat bagian dari RT. Iya, saya udah dapet. Ya, suwe banget sih lu. Udah miskin, orang dapat bagian dari RT lu. Bu, ngomonginnya bisa nggak? Jangan orang miskin terus. Ya bukan gua kesian sama lu, mana sinetron sedang rame-ramenya TV lu itu ya, kayak itu, kayak semut. Iya. Banyak ngebantu malah. Iya kayak semut, Bu, orang-orang ada gambar pisan. Tapi seandainya dapet juga lu mah mau bisa, mau nyetrum, mau bisa masuk ke TV lu mah hitam putih kan? Sembarangan, udah berwarna. Tapi kecil kan TV-nya? Iya sih. Orang kayak TV rumah gua no. Ya, ibu pokoknya mah kalau disamain lu sama ngaca bening. mah, TV gua mah TV dia mah kayak gede. kaca bening. Ya, Ngomong-ngomong kalau lu selama belum dapet dari itu RT, lu ke rumah gua baik ya nonton TV ya. Beneran, Bu? Iya. Ntar lu ngopi, lu madang semuanya dari rumah gua. Lah, Hiburan dapat perut kenyang. bohong, ntar suruh nyuci piring lu udahannya. Cuci piring mah gua mah ada yang gawein. lah, gua mau orang kaya, masa gua nyuruh lu tetamu, no. Pembantu gua juga pada kurang pegawaian. Ibu emang orang keganggu, kan kita nonton sinetron udah lama. Orang yang penting jangan malam-malam, lu jam 9 udah balik. Gua mah kalau udah jam 9 udah istirahat pun gua mah. Ramenya. Ayo jangan cepat sama baik. Udah boleh, ibu bukan ngasih solusi, malah bikin rumusing jadinya. Udah boleh. Lu kalau dikasih jalan sama gua lu. Puyeng dah, Po. Apa tadi dia jangan timpalin, ngomong baik sih dia mah ujung-ujungnya begitu. Hati. Dasar ngomong sama orang susah mah susah. Gua kasih enak suruh nonton TV di rumah gua, TV-nya gede, mana bening, suruh makan, suruh ngopi. Ngomongnya begitu, segala suruh nyuci piring, sorry ya, gua mau pembantu pada nganggur no. Kampung sepi amat sih, kayak orang-orang ada penghuninya. Gua mau orang hidup dah ditanam di sini, kampung orang ada suara ini gitu. Bo, nah kamu udah baik. RT. Apa temennya? Sini duduk ngomong-ngomong. Ah, beneran ya Bu RT. Itu ngomong-ngomong, ya Allah Bu, itu orang pada ribut setbox baik apa tuh yang katanya TV, nonton TV orang ada gambarnya kayak semut. Oh, aku tahu, saya juga bingung sih, atau emang jadi RT pasal masalah. Dikasih satu, yang satu enggak. Yang satu dikasih, yang satu enggak, ribut juga. Emang ya serba bukan, salah. Bu, itu manahan yang lebah orang dapat orang susah. Kan tahu deh kalau orang susah mau Bu, pikiran sensi. Iya, saya bahkan kagak tahu itu mah urusan bapaknya. Lah saya mah kan sebagai ibu doang. Ya kalau urusan begitu mah bapaknya. Sekarang mah begini bae sama ibu, ibu ngomong sama Pak RT, tolong gitu usahain sama olah-olah sama pemerintah mah tahu deh kan dia mah mulutnya kalau Iya orang dapat. Ih, dia mah tadi juga saya omongin, kata saya kalau pengen nonton TV suruh ngendon rumah saya. Iya maluan kali Bu kalau ngendon mah. Ya bukan, kata dia katanya mana sinetron sedang rame-ramenya katanya nonton Iya. TV kayak semut. Kesian, paling jelek Pak RT juga. Ya Bu emang ya tambah jelek ya, udah tambah jelek baik. Ya udah begitu baik. Udah, ntar Sekarang itu mah. saya bilangin ke bapaknya. Iya kasihan. Gimana itu? Pokoknya orang susah mah utamain Bu. Pikirannya suka sensi. Iya. Kan emang dia mah hiburannya di TV doang. Kalau kita emang hiburannya kita mah ke mall, kemana? Kalau dia mah kesian. Masa udah habis maghrib juga udah deprok pada depan TV. Ya udah ntar saya bilangin sama itu sama bapaknya. Saya habis beli obat nih, bapaknya meriang. Bapaknya meriang. Iya. Bilangin jangan mancing malah pergi Iya. Omelin lah, omelin lah, omelin. Syukur. Omelin lah, omelin. Sama bini. Ah, Bo, jampekan tuh Babajiun, jampekan. Iya, ah, emang enak. Iya. Orang susah mah pikirannya kan emang ada sensi. Bubuk. Mesra amat Bu. Iya, namanya ya. Lagi kesel. Lagi kesel. Oh, ribut mancing mulu. Itu bapak ngapa ngupai? Jangan mancing bae, Bu. Oh, Kan gua tadi lagi terapi Bu RT. Lagi terapi. Paranin nih. Disuruh ketang pisang kalau pergi mancing. Kesel kita. Kira Emang lagi itu- sama mesraan. Ngomong-ngomong itu terapinya pakai pancing. Iya. Bukan terapi itu mah. Ayo balik, ah, balik. Ih, ngelaguan Itu kan, gitu. Jangan-jangan nih, jangan-jangan ini. Mabuk janda kali ini. Aduh, gua mah. Mabok janda kayak Mana bapaknya sama dia baik nih. Aduh, gua Awas, pikiran. Teh, waras. Gua bilang buka apa? Ikut gua. Mancing bae sih. Ayo, balik, balik. Mesra apaannya ah? Rasain lu Bang Jiwan lu. Dituntun sama bini lu. Ini orang badan lagi, beli obat lama banget lagi. Aduh, gua pananin lah. Aduh. Iya Bu, emang jadi RT mah serba salah. Benar ku benernya, salah ku salahnya. Apalagi Makanya. urusan setbox ya. Iya, udah rame banget saya juga Kan bingung. banyak dapet yang orang susah lagi. Buset, gua suruh beli obat di sini orang goblok banget ya. Gitu. Emang. Ih, ini gimana sih mak lu? Lu suruh beli obat malah. Ini Ngobrol bini banget. juragan. Nah, bikinin gua di rumah lah. Dasar RT orang semengga orang ngendahkan banget. Orang lagi ngobrol, gua lagi bela-belain ngobrol sama bininya. Malah bininya dituntun balik. Dasar, amit-amit dah. Ngobrol. Udah tuh jangan ngomel bae, lagi sakit tambah sakit. Ih.